At least 66 people are dead in northern Afghanistan as heavy flooding sweeps the country. Authorities in Faryab province say 5 people are injured and several others are missing. The fresh bout of heavy rain follows deadly, widespread flooding in the north and center of the country in recent days. The flooding swamped 4 square kilometers of land, killed livestock, and damaged more than 1,500 homes. چیز نمونده صاحب نه خوردنی مونده نه سر خود که لیاپ میاب سر خود چی میکنی حالا شب قضیه حالا اولاد خود چی کنیم هیچ چیز نمونده والا اینا یک چند تا لیاپ کورپا یک سه تا مونده دیگه کلی شوام چی های ما دیگه دیده رویتون کلی هیچ چیز کلی که از ما دیگه خسارت نه آشپزخانه مونده نه کیرانا مونده صاحب هیچ دیگه یک هم چی نم 2.5 ساله بچه ما بهوش شده صاحب قریب زن نکره برده بود